Tatamuan kaitened nani kauman kinunungana tu tani pulalan kayau nianu sao sakelaan tened cina anu kaitened tinani kauman pasinapun tu kanasuani sakanana ay sao ta mun mau tamaitaan sao nani kanana manta ay sao tened ni sutananaungen ay azu suay titanta mai sao pahiliwan ta maita nasao azum sawawi paluma maitu iyo nasao ay kalilizakana hakit keman tu sao sana sumkhuf finus ay sao nai nai tamun sao nipakayaw na dadan tunengi ay kanan titantasi. Tened nani kananamana hakit keman tamun patas matiwita tanaungan nani yawamazas nakukuni ay suway sumkhuf finus ay ni zu nengi ay tened zao maini puiu nengi tu Egypt nengi ay zao satamunan. Ami masanghaw mamito kay tenedan tunya nani wey mi kanaw-naw kay zamban saiza mato sa patamunan tusunis may tato yaran may mito na kay tamunan kamuita may tato kadaitanan saiza haw nani wey timi kaya kay tentendan to kumuang saiza tani saiza dambad saiza yaw nani sinapo natatok na suani saizi anang kiki ya. Dao tamun dao kabati anta nani piwako nganta tinani kumakanyak nani kansana tunggu dao tamunyak zanak tumian ikanan dao nan kalingunan tamun dao nakbaran 그냥 그 빵엔 빨아. 那好吃吗？嗯，好吃啊。 Nengi kanan. Dao tani tamunyak nakebaran kan bay-bay nyak melitak kay tamun kialat saya sakanat sa tamunannya nengi kanan tamun dao tani ya kira tutang Ramadan ta Ramadan ta nani ano kaman tatokak makman tatokak alay ka dao na dao Ipawi ka tamitiwan kanatati hakan siyang. Satasa wanjao kaiteneh tutatazuma ay kanan mukhafu hakit tunipakayaw na tedan tukakanan.